Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun utawi iki ana pepeling siji. Ja'a teko fi ba'dil ayatin dalam sebagian pira-pira ayat al-karimati kang mulya apa ma barang silai mayu kang awe cipta apa ma awe cipta anna ba'dil anbiya ing teman setuhune sebagian para nabi ku hasolat berhasil la minhum saking al-anbiya apa maksiyatun maksiat. Wa dzalika utim kono ma iku mithlu qauli ta'ala umpamane pengendikane Allah taala wa asa adam rabbahu wa asa duraka sapa adam rabbahu ing pangerane Adam fa huwa mengko luput sapa Adam. Wa mithlu qaulina ta'ala sepadanya pengandikan Allah ta'ala mukhatiban halizat kan ngendikani sayyidana Gusti kita rupane Muhammad dan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afallahu an kalam lam adinta lima adinta lahum afa wis ngapura sapa Allah Gusti Allah angkan saking sira Muhammad lima krono apa to adinta ngizini sapa sira lahu marang kaum wa amsal hadil ayati lan pira-pira sepadane iki ayat fal jawabum kote jawab iku ana hadil afala temen sedene iki pira-pira penggawean iku udat dan wilang-wilang apa hadil af'al alaihim ngatasi al-anbiya dan wilang-wilang sayiatin ing biro-biro perkara kang Allah nadron krono ningali likurbihim marang parke al-anbiya parek min rabbihim saking pangerane al-anbiya wa illa lan lamun ora udat yufahiyam qatawi al-af'al fil haqiqati dalam haqiqat iku khilaful aula nulayani kautaman la sayyi'atun tutu biro-biro perkara kang Allah bidalili annaha kelawan dalil teman setuhune hadil af'al iku lawas sudah lamun metu apa hadil af'al metu min ghairi nabi saking selain nabi yo lam tu'adda ora dihitung-hitung apa hadil af'al ora dihitung-hitung dzanban ing dosa wali hadzal qarna alaiki ila nadron qala ngendika sapa ulama rahimahum muga-muga melasihu ing ulama sapa Allah Gusti Allah ngendikane piye hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin hasanatul abrar utawi pira-pira kebagusane pira-pira wong kang bagus-bagus kabeh iku sayyiatul muqarrabina pira-pira kaeleane keburukannya pira-pira wong kang keparek kabeh kala ngendika sapa Allah taala Gusti Allah walaqad a'idna ila adama min qabl walaqad a'idna lan teman-teman wis janji sapa ingsun ila adam marang Adam min qabl saking sadurunge dahar khuludi min qabl saking sadurunge dahar khuludi fanasya nolali sapa Adam walam najid lan ora nemu sapa ingsun lahu marang Adam orang muazman ing sengaja ailam najid tegese ora nemu sapa ingsun lahu kata Adam azman ing
sejo alal ais yani ngatasi duraka fal hadru te ngati-ati kullal hadri kelawan sekabehane ngati-ati min iftiraatil yahudi saking pira-pira gawe-gawene wong Yahudi wal kidbilan goro al anbiya ing atase para nabi shalawatullahi alaihim ajmain alladzina utai anbiya alaqad asawahu kang teman-teman alladzina wong akeh silane qad asawahu kang teman-teman ngarsahu min alladzina sapa Allah Gusti Allah ngarsa min kulli khosratin saking saben-saben pakerti sifate khosratin lamimatin kang winodo atau tercela contohnya kalau kita kaya goroh wala khosilan ngapusi ya, menipu wala khianati lan khianat wa kal amrodi lan kaya biro-biro loro allati amrod silati kon tuati kan nekakan apa allati nekakan illa nufu rin nasimaran mayu di menungso minhum saking alam biya kamanu katibu koyole tukatibu koyole gorohaken sopal yahudu wong Yahudi ala sayyidina ing atas Gusti kita rupanya Ayyub alaihi salam biannau kelawan sedune Ayyub iku maroto keras sapa Ayyub hatta tanazara sing ratok minusen Ayyub wa ular atau singkat fawatu atur nyalakan ing adur sapa saujatu bojo fawatu nyalakan ing Ayyub sapa saujatu bojo wadon Ayyub dicelakan bimakanin dalam panggonan sifatnya makan kharijil qaryati kang tetep ing dalam jowo bimakan panggonan kharijil qaryati kang tetep ing dalam sanjabane desa kullu dzalika utai sekabehane mengkono-mengkono iftira iku mimas tengah saking barang silema yahrumu kang haram apa itiko dune kotakan ma wa tahjumu tawi nerjang atau melawani atau nerjang fihi dalam ma ala muqamati syarifin atase pangkat derajat nabi kan Nabi Ayyub kan mulya lama maqamati syarifin atase pangkat derajat Nabi Ayyub kan mulya sallallahu alaihi wasallam walam jamil anbiya lan ing atase sekabehane para nabi wal mursalin lan pira-pira utusan ya watajumu ora utawi lan wae watajulan merlawani fi derman ya ala maqamati syarifin atase pangkat derajat nabi kan mulya sallallahu alaihi wasallam wa jamil anbiya wal mursalin. Jadi begini, di dalam Al-Quran itu terdapat ayat-ayat tertentu yang seakan-akan ayat tersebut itu menerangkan bahwa Nabi juga berbuat maksiat. Sekali lagi, di dalam Al-Quran ada ayat-ayat tertentu yang seakan-akan ayat tersebut menjelaskan bahwa Nabi juga berbuat maksiat, Nabi juga berbuat salah. Padahal sudah dijamin Nabi itu kan maksum, sudah dijamin Nabi itu tidak akan pernah berbuat maksiat, sudah dijamin itu. Tapi di dalam Al-Quran nyatanya ada ayat-ayat yang sepertinya menjelaskan bahwa Nabi itu berbuat kesalahan, berbuat salah, seperti di dalam Al-Quran ayat wa aso Adam rabbahu fawa. Ayat ini seakan-akan menjelaskan bahwa Nabi Adam pun berbuat durhaka kepada Tuhannya, yakni Allah. Fawa, maka kemudian dia salah. Ya. Dan juga ada
khafadallahu anka lima talahum. Ada juga yang begitu. Begini penjelasannya. Ayat tersebut bukan berarti menunjukkan bahwa Nabi juga berbuat maksiat, tidak. Apa yang dilakukan oleh Nabi itu memang ditegur oleh Allah. Ditegur oleh Allah. Kenapa? Karena perbuatan yang dilakukan itu sudah enggak kalau melihat pangkat Nabi yang sudah mukarrabin itu sudah enggak layak. Meskipun perbuatan itu kalau dilakukan oleh orang awam itu bukan sebuah kesalahan, bukan sebuah kesalahan ya. Maka dikatakan kemudian hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin, kebaikan perbuatan baiknya orang-orang al-abrar itu kalau dinilai dari orang-orang yang sudah memenuhi derajat muqarrabin itu masih jelek. Gampang ngomong ini, yone kiai berbuat kaya ngono kuwi ora lumrah. Nek wong umum lah lumrah, kan suka biasa ada begitu. Masa kiai turun pasar orang nganggo kertu, orang nganggo peci, ya orang bos. Meskipun kamu awam, ya biasa-biasa saja. Itu gambarnya begitu itu. Kemudian ada di dalam beberapa kitab, termasuk di dalam kitab Durratun Nasihin, ada cerita-cerita Israiliyat, cerita-cerita yang dibikin oleh orang-orang Israiliyat, cerita tentang Nabi Ayub alaihi salam, sebagaimana cerita yang masyhur bahwa Nabi Ayub itu diuji oleh Allah, antara lain adalah penyakit apa namanya? Penyakit Nabi Ayub tipes. Tipes kan kelasnya Ayub Manggisan. Nabi Ayub itu dalam cerita-cerita itu diceritakan dia itu kena semacam lepra atau apa ya. Jadi yukudik nemen lah sampai gudiknya itu bau busuk ya. Nabi Ayub itu kata diceritakan menderita penyakit gudik yang sampai dagingnya habis bau busuk, dikisahkan begitu itu. Nah, cerita ini ternyata ada yang menentang. Oh, tidak mungkin kalau Nabi sampai menderita penyakit yang sampai diusir dari kampungnya karena bau itu. Tidak mungkin. Bahwa Nabi itu suka sakit, iya, tapi sakitnya itu ya sakit manusiawi, wajar-wajar biasa, bukan sakit yang sampai dibenci banyak orang seperti kisah-kisah yang diceritakan sering kita dengar, diceritakan Nabi Ayub kena gudik sampai habis, bau bacin sampai bau bacin pun terdengar dari beberapa kilo. Wah, itu ceritanya kok mengada-ada sepertinya. Cerita itu kalau menurut penjelasan di sini tidak benar. Tidak benar sebab keluar dari kebiasaan Nabi. Nabi itu memang mempunyai sifat al-awadil basyariyah, sifat-sifat yang diderita oleh manusia biasa, sifat-sifat yang dialami, dirasakan oleh manusia biasa, Nabi juga mengalami. Misal orang awam itu kalau tidak makan lama lapar, ya Nabi juga lapar. Orang itu kalau makan kenyang, ya Nabi juga begitu. Orang awam itu menikah, Nabi juga menikah. Orang awam itu tidur, Nabi juga tidur. Orang awam itu suka sakit, Nabi juga suka sakit. Cuma sakitnya tidak sampai menjatuhkan harga diri Nabi ya, ini harus diketahui benar.
Wa mimalan iku setengah saking barang semaya jibu kang wajib apa yang dikonduhu nekadaken ma anna nabiyana utawi temen setune nabi kita sallallahu alaihi wasallam iku khataman nabiyina pungkasane para nabi kabeh aila nabiyya tegese ora ana nabi kumujud badhe dalam sawise nabi warisalatu ta'ala risalah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku amatun umum likafatil khalqi kadwe sekabehane makhluk hatta ilal jinni sego maring jin wal malaikat lan malaikat walakin risalah tahu tapi walakin risalah tahu tapi temasutun risalah Nabi lil insi kadhe menungso wal jin lan menungso iku risalah taklif risalah taklif risalah paperten wali baqiyatil maluqat lan kal duwe sekali-kalina pira-pira makhluk iku risalah tasrifin risalah tasrif risalah mulyaaken wa manusur sayyidina Aisyah lan ana utai tempurune Gusti kita Aisyah ibnu Maryam alaihi salam fi akhir zaman dalam akhir zaman iku fa inna ma yang sidum mongkangi Gusti tempurun sapa Aisyah hakiman ale wong kang ngukumi bisyar'i nabiyina kelawan dasar syariat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi termasuk yang wajib diyakini oleh orang iman itu adalah wajib meyakini bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nabi terakhir, la nabiyya ba'dah, sudah gak ada lagi nabi setelahnya. Ya, kok kadang ada orang yang mendeklarasikan diri sebagai nabi, ada dulu itu bakul bakso ngaku-ngaku nabi. Ini cuma mencari sensasi saja. Sudah tidak ada nabi lagi. Adapun nabi siapa? Isa besok di akhir zaman itu akan turun ke bumi. Jadi belum mati belum. Nabi Isa itu besok di akhir zaman akan turun ke bumi ini. Dan berarti dia nabi terakhir? Enggak, dia sudah duluan. Nah, turun ke bumi ini untuk menegakkan syariat Nabi kita Muhammad SAW. Jadi sudah enggak ada ajaran baru. Nabi Isa turun ke bumi ini untuk menegakkan syariat Nabi kita. Wa yajuzu lan menafi haqi rusuli dalam hak pira-pira utusan alaihi wassalatu wassalam awal a'radu sifat-sifat kang asbal a'radu pira-pira sifat pira-pira sifat al-basyariyah itu kan bangsa menungso allati sifat al-basyariyah al-a'rad al-basyariyah silatilatu dikang orang negakaken apa alatilan aksi maratibi marang sudane pira-pira derajate al-anbiya al-anbiya atau ar-rusul betul ya anbiya kal akli koyo dene mangan wasyurbilan ngombe wal jimailan jimal halalikan halal wan naumilan turubi ayuni kelawan pira-pira mipatir rusul la bikulubi wala kelawan atine rusul wala amrotilan piro-piro loro allati wa amrot selailatilan tuhdikang orang nekaakan apa allati orang nekaakan ila naqsin marang sudo fi marotibim dalam piro-piro derajati rusul al-aliyyati kang luhur contohnya kal maroti kaya loro ghairil mumfiri kang orang melayu akan marang manungso seperti tadi al-arad al-basyariyah sifat-sifat manusia biasa Nabi juga sifat-sifat menjadi sifat-sifat pokok manusia Nabi juga melakukan sampai pada sakit, tapi yang sakit itu tidak sampai menjatuhkan derajatnya. Al-khamisu tekan kaping 5 iku al-iman bil qadari kelawan qadar pesten
Wa ma'na utai manane iman iku Allah tamasatune Gusti Allah subhanahu wa Allah wa ta'ala mahlur Allah iku qaddara wis mestakaken sapa Allah ala asya ing bira-bira suwiji-wiji minal azali saking zaman azali wa qaddara wis mestakaken sapa Gusti Allah subhanahu wa Gusti Allah wa ta'ala mahlur Gusti Allah mestakaken naik tamasatune asya iku sata kau bakal temi bahwa asya fi awqatin in dalam bira-bira waktu sifat awqat ma'lumatin kan kinawuan wa amkinatin lan bira-bira panggonan ma'lumatin kan kinawuan fala antatakhallafu fala tatakhallafu qala dadi suloyo asya abadan ing dalam zaman sawalawase. Yang kelima, wajib iman kepada qadar Allah. Segala sesuatu atau semua makhluk itu tercipta atas qadar Allah, ada atas kehendak Allah. Tapi wajibun iku wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf ayat kita utahe to nekotaken sapa kulo mukallaf nekotaken biana maklan taman setune barang sinemaka kang tinemu pema min khairinya tenaga bagusan aw syarrin utawa Allah aw naf'in utawa kemanfaatan aw durrin utawa bahaya aw harakatin utawa baubah aw sukun utawa anteng huwa yoma iku bitakdirillahi ta'ala kelawan takdir Allah ta'ala wa ilmi lan ilmuni Allah walakin fi'lul khairi nanging pestine walakin fi'lul tapine lan tetapin utawi penggawe bagus penggawean atau fi'lul khairi nglakoni bagus walakin fi'lul khairi tapine nglakoni bagus wasyarilan elek iku yunsibu bangsa kening fi'lu sopal abdu kawula den bangsa kening nafsi marang awak dhewe ning abad fal abdu mungko kawula iku mutar wong kang permilih bebas memilih zahiran ing dalem zahire ai laisa tegese ora ana sapa abad ora iku bimutar kelawan den serem den paksa fi firil khairi dalam melakoni kebagusan wasyarilan Allah wa muraatul amri lan utai ngreksa perintah wan nahyilan larangan iku wajibatun wajib alal abdi ngatasi kawula wala yajuzu lan ora menang lil abdi kadhe kawula apa ayyam tarra yen to kabujuk sapa abad wa yaqula lan yen to maca sapa abad kana al qada wal qadar hakadha kana ono wal qada wal qadar lan qadar oniku hakata hele kaya iki perkara fama dhanbi fama mengko iku apa to dhanbi utek dosa ingsun bal kama lima bayko bal kama lima bayko yang ngerti sapa abad ngerti annal qada temen sedune qada wal qadar lan temen sedune qadar iku minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Ya ibu wajib apa ya alam ngerti sapa abad ngerti annal amr temen sedune perkara wan nahyalan al-amr temen sedune perintah wan nahyalan cecegahan iku minallahi ta'ala sayyidus sallallahu ta'ala arsalar rusul arsala mutus sapa Allah mutus ar-rusul ing pira-pira utusan wa anzala nurunaken sapa Allah alaihim ngatasi ar-rusul al-kutuba ing pira-pira kitab wa yubayyina lan yen mertelaken sapa Allah fiha ing dalam al-kutub awamira wa pira-pira dawuh Allah wa nawahi lan pira-pira larangan Allah wa tukrimu wa tukur sunarmanrahim wa takarrawalan sunarmanrahim wa nawahi lan pira-pira
ning bayyana ya wa bayyana wa takarrama wa bayyana lam ratelakeun sapa Gusti fiya awamira wa nawahi wa takarrama mati mulya subhanahu itu alimale jalla kumu bajal subhanahu Allah ala insani atas munasabil akli kelawan mulya wa tamyizilan tamyiz bisa bedakan wa arrafa wal marwatan sapa Gustarohu ing insan biwasitati rusuli kelawan lantaran pira-pira utusannya Allah marwakan tariqa irsyadi ing dalan nurne pintar wa dolalan sasar wa amat takdiru ala menurut takdir iku falesa ora ono apa takdir ora niku bimaklumin perkara kantin kinawulil abdi kadhe kawula li'annahu qara maksudna takdir iku amrun perkara sifat amrun ghaibiyun kang bangsa gaib wala ya'lamu wala ya'lamu lan ora bisa den kawula amrun ghaib illa ba'da wuqu'i kecuali dalam sause tumibo fa anna muka halika ya apa li hadzal maghrur kadu ikilaw kang karujuk ayah tajja ing gawe hujah sapa hadzal maghrur bi syai'in kelawan siwiji-wiji sifat syai'in ghairi ma'lumin kang ora den kinawruhi lahu kadu hadzal maghrur falamma lam yura'im qain dalam semasane orang ngreksa sapa abdu kaul al-awamir ing pira-pira perintah wan nawahiya pira-pira larangan kana kono sebab dari mustawajiban wong kang hakil ubati marang den siksa la ta'dhiba karo temasatune siksa iku la limuwafaqatil abdi ora krono oleh nyocokin abad al-qadar qadar bal li mukhalafatihi bali krono oleh nulayani ni abad alam mulai pertawan nahyalan larangan wahina idzin lan krono ala iklim mukhalafatul amri yahtaju butu ila taubat marang tobat yahtaju butu sapa abad yahtaju butu sapa abad butu ila taubat marang tobat wa nadamilan getun wal azmi lan sejo ala adamil audi ngatasi ora anane bali ingkana lamun ana sapa abadene iku tanban ingkana lamun ana abadene iku tanban dosa wasyukur lan syukur lillahi ta'ala marang Gusti Allah taala taufik ngasih paring pitulung ingkana ana sapa abadene iku taatan wa kanto iku taatan taat rawasul Bukhari fi sahih Bukhari an sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana utama sedene kanjeng Nabi ku kala nanti kasaba kanjeng Nabi ku umat segala umat ingsun iku yen kuruna bakal mati sapa umat jannata ing swarga illa man kejaba wong semana bakal manjing kang bakal sapa man qalu padha matur sapa sahabat wa man ya'ba wa manane utai sapa iku ya bakal sapa man ya Rasulullah qala nanti kasaba kanjeng Nabi iku utai man iku man wong semana taat kang taat sapa man ingsun man utai sapa wong taat atuan lamun taat sapa man ingsun ya dakala mawajih sapa jannah ing swarga wa man lan utawi sapa wonge iku asoni lamun duraka sapa wa man ingsun ya faqat apa teman bakal sapa man. Jadi semua kullu ummati yadkhuluna jannah, semua umatku kata Nabi itu surga, itu surga illa man aba, kecuali orang yang enggak mau. Terus siapa orang yang enggak mau itu? Man atau ani dakhala jannah, orang yang taat kepada saya, kepadaku surga. Tapi waman asoni, barang siapa yang durhaka kepada aku maka faqad aba, maka dia namanya orang yang membantah. Ini ada cerita lucu, ada anak kiai ndak ngaji nahu, sudah terlanjur digus-guski, diagung-agungkan membaca hadis ini. Kullu ummati yadkhuluna al-jannata, bener. Tapi begitu sampai pada illa man aba, keliru bacanya illa min abi. Tulisannya kan sama itu. Semua umatku itu masuk surga. Kalau
kecuali dari keturunan bapakku. Ini kan keliru. Gara-gara tidak ngaji aku. Ya, tulisannya persis Aba dengan Abi. Areba ya dibaca Aba. Kalau dikatakan dibaca Aba artinya membangkang. Kalau Abi artinya bapak ingsun. Bapakku itu memang bahasa Arab itu begitu, harus ngaji. Jadi siapapun itu kalau nggak ngaji ya bodoh. Ada istilah, wah itu putra Kiai Agung saja orang ngaji itu tetap pinter ngaji, orang ngandel. Wa dawekannya Nabi, innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu ya harus diproses melalui belajar. Itu kalau ada orang nggak belajar belas itu wah pinter, turu langsung tangi semua kitab. Wah, akhirnya banyak santri ijazah, Pak saya mau ijazah apa? Ben turu makin tangi sama saya masuk kitab. Ijazahnya dikeprok sampai melu ini. Nggak ada. Ya, Gus coba tunjukkan kepada saya Gus siapa yang tidak ngaji kok pinter, turu langi langsung pinter. Alah, itu dongengan bohong itu. Terkecoh dengan ungkapan ala wong anak macan sejan ora tau ngaji tetep macan, anak macan yo tetep macan. Ora karo dikunci. Wong anak macan yo tetep anak macan, tapi anak macan gerinto, kucing kamu kelumpak kok. Artinya anak macan tapi nggak ngaji, nggak pinter, bodoh, ya tetap kalah keramatnya dengan anak kucing. Iya. Kamu anak siapa kamu? Anak macan apa anak kucing? Enggak usah minder kamu keluar dari mana, enggak usah minder. Wah, aku mono bapak itu tukang narik itu ya. Sejak itu berapa tukang narik, tapi yang membuat kamu kan Allah. Sudah, jangan minder kamu itu anak siapa. Justru buktikan, meskipun saya anak gembel, saya anak orang tidak punya, saya harus mampu membuktikan bahwa saya adalah bisa. Mono orang paling minder desi, orang mengongkang ala, yang anaknya orang desa, anaknya orang duwe, mengongkang kayak apa yang pol kiai langgar. Tapi juga ada orang sini. Kalau orang itu orang mau itu biar orang yang dusun, anak yang gada, anak yang betul bagus buat yang awal, mau orang lalu dari dunia yang gede, lalu siapa ngerti? Allah kan mempunyai sifat apa? Jangan malah itu fi'lul mungkin. Bagi Allah tidak ada sesuatu yang tidak mungkin. Semuanya bagi Allah pasti bisa. Pocong hilang itu sebenarnya mono ya orang mungkin ya. Wong kaya ngene iki ana wong desa, kelang gawe ora. Ayo kan contoh sampai ngono kuwi, santri manggisan dan boleh kersuwa. Saya memang bukan siapa-siapa, tapi saya berjuang untuk menjadi siapa-siapa. Saya memang tidak punya apa-apa. Saya memang tidak punya apa-apa, tapi saya mondok mempeng agar nanti punya apa-apa. Dan itu mungkin, Gusti Allah mungkin saja. Yang penting jangan minder dulu, yang penting jangan dikatakan hanya mono ora kelakon, jangan kelakon kalau itu coba. Kalau kowe nek ngomong lah hanya mono ngomong koyo ora kelakon dadi kiai. Ya ora dadi kiai tenan. Wong ucapane dhewe mandi kok.
luar biasa. Orang undas kayak mana kuwi. Ya, mantap. Allah kuasa. Maka cita-citanya kamu harus tinggi. Ya, cita-cita jangan dibikin remeh, seremeh-remehnya jangan. Nanti tidak baik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.